الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فعنوان لقائنا في هذه الليلة التي نسأل الله أن تكون مباركة هو الموفقون للذكر. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah beliau hafizahullah ta'ala memulai kajiannya dengan menyebutkan sebagian dari khutbatul hajah, maka beliau mengatakan, maka pertemuan di malam hari ini adalah dengan tema al-muwaffaquna lidzikri, orang-orang yang diberikan taufik untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. التوفيق أيها الإخوة الكرام أنواع ومراتب. Maka at-taufiq, bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala, wahai saudara-saudaraku yang mulia, ada bermacam-macam dan bertingkat-tingkat. التوفيق لعبادة الصلاة. Taufik untuk bisa mengerjakan ibadah salat. التوفيق لبر الوالدين. Taufik untuk bisa berbakti kepada kedua orang tua. التوفيق لطلب العلم. Taufik untuk bisa talabul ilmi, mencari ilmu. التوفيق لعبادة الذكر. Taufik untuk bisa beribadah dengan berzikir kepada Allah. وطلب العلم هو من الذكر. Dan talabul ilmi termasuk dari berzikir kepada Allah. التوفيق للذكر نعمة عظيمة. Maka taufik untuk bisa berzikir merupakan nikmat yang agung. والذكر سبب للتوفيق في نعم عظيمة. Dan berzikir merupakan sebab dari datangnya kenikmatan yang agung. فإذا وفقك الله للذكر, maka apabila Allah memberikan taufik kepadamu untuk bisa berzikir, فإن الذكر سبب لنعم وتوفيق آخر. maka berzikir tersebut merupakan sebab untuk datangnya kenikmatan dan taufik dari Allah dalam bentuk yang lainnya. التوفيق المتعلق بالذكر أنواع. Maka at-taufiq yang berkaitan dengan berzikir ada bermacam-macam. توفيق للذكر أن يوفقك الله لذكره. Taufik untuk berzikir, yaitu tatkala Allah memberikan taufik kepadamu untuk bisa berzikir kepadanya. النوع الثاني Jenis yang kedua, توفيق في الذكر. taufik di dalam berzikir. بعد أن يوفقك الله للذكر تحتاج إلى توفيق آخر. Setelah Allah memberikan taufik kepadamu untuk bisa berzikir, maka engkau butuh kepada jenis taufik yang lainnya. كيف تكون موفقا في ذكرك لله. Bagaimana engkau bisa mencocoki di dalam berzikir kepada Allah. وهذا يحتاج إلى لقاء آخر حتى لا يطول المجلس. Dan ini butuh kepada pertemuan yang lainnya sehingga majelis kita tidak menjadi panjang. أيها الإخوة الكرام, Wahai saudara-saudaraku yang mulia, في الحال والوقت الذي يضيع أو تضيع فيه كثير من الأوقات على كثير من الناس. di keadaan atau di waktu ini yang mana banyak sekali manusia mereka menyia-nyiakan waktunya فيما لا فائدة فيه ولا منفعة. dalam perkara yang tidak ada faedah padanya, tidak pula manfaat. بل قد يكون في إثم عظيم ومضرة عظمى. Bahkan terkadang dia tersibukkan pada perkara yang merupakan dosa besar atau sesuatu yang madaratnya besar. من أعظم أنواع التوفيق في هذا الحال أن يوفقك الله لذكره وأن يعينك على ذكره. Maka termasuk bentuk taufik dari Allah Subhanahu wa taala yang terbesar, yaitu Allah memberikan taufik kepadamu untuk bisa berzikir kepadanya dan menolongmu atasnya.
أن يجعل الله الذكر سهلا عليك وأن يجعل لسانك رطبا ورطبا بذكره. Yaitu Allah menjadikan dirimu mudah untuk berzikir kepadanya dan menjadikan lisanmu senantiasa basah dengan berzikir kepadanya. تكون في عملك, engkau berada dalam pekerjaanmu, في دكانك, berada di tokomu, في مركبك, atau di kendaraanmu, في المطار, di bandara, في انتظار زوجتك أو أهلك أو أمك, ketika engkau bertemu dengan istrimu, في dengan الطريق, keluargamu, في الطريق, ketika engkau di jalan. يكون قريب منك شخص يسمع الموسيقى. Mungkin di sana ada seseorang yang dekat denganmu, dia sedang mendengarkan musik. وآخر ينظر في الهاتف فيما يسخط الله. Dan ada orang lain yang dia melihat ke HP-nya dan melihat sesuatu yang tidak Allah ridai. وآخر مشغول بأمور تافهة. Dan sebagian yang lainnya dia tersibukkan dengan perbuatan yang sia-sia. وأنت وفقك الله لذكره وتسبيحه وتهليله والاستغفار. Dan engkau, Allah berikan taufik kepadamu untuk bisa berzikir kepadanya, bertasbih, bertahmid, bertahlil dan beristighfar. إنه توفيق عظيم. Maka sesungguhnya ini adalah taufik yang besar. هناك رجل يتكلم في أمور الدنيا. Di sana ada seseorang yang berbicara tentang perkara dunia. وآخر يتكلم في أعراض المسلمين والمسلمات. Dan yang lainnya dia berbicara tentang menjatuhkan kehormatan kaum muslimin dan muslimat. وذاك معرض عن دخول المسجد لا لصلاة ولا لذكر ولا لتعليم. Dan yang lainnya dia berpaling dari masjid. Dia tidak masuk ke masjid, tidak untuk sholat, tidak untuk berzikir, dan tidak pula untuk ta'lim. وأنت هنا. Dan engkau di sini, في هذا المكان المبارك. di tempat yang penuh berkah ini. جئت متطهرا إلى بيت من بيوت الله. Engkau datang dalam keadaan telah bersuci, memasuki salah satu rumah dari rumah Allah. أديت فريضة من فرائض الله. Engkau mengerjakan salah satu kewajiban dari kewajiban-kewajiban Allah. وأنت تنتظر أخرى. Dan engkau menunggu kewajiban yang lainnya. وبين الفريضتين في مجلس ذكر يقال فيه قال الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan di antara dua amalan wajib ini, engkau berada dalam majelis zikir yang padanya dikatakan Allah Ta'ala berfirman atau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, والله إنه لتوفيق عظيم لمن صحت نيته. sungguh demi Allah, ini adalah taufik yang besar bagi seorang yang lurus niatnya. حافظ على هذا التوفيق. Maka jagalah taufik ini واستمر عليه. dan engkau continue di atasnya. ولا ترضى للشيطان ولا لنفسك الأمارة بالسوء أن تخرجك منه. Dan janganlah engkau ridha kepada syaitan yang senantiasa mengajak kepada keburukan yang ingin mengeluarkanmu dari nikmat ini. إلا لأمر واجب أو أهم. Kecuali untuk perkara yang wajib atau kepada sesuatu yang jauh lebih penting. هذا توفيق للذكر. Maka ini adalah taufik untuk bisa berzikir. إذا أردنا التوفيق في الذكر سنذكر مثالا واحدا حتى لا نطيل. Apabila kita menginginkan untuk mengetahui taufik di dalam berzikir, maka kita akan menyebutkan satu permisalan agar kita tidak terlalu panjang. التوفيق لمجلس الذكر أن تأتي إلى المسجد فتحضر في مجلس الذكر. Taufik di dalam majelis zikir, yaitu tatkala engkau datang di majelis zikir dan engkau berzikir kepadanya. التوفيق في مجلس الذكر. Maka taufik di dalam majelis zikir, أن تأتي متطهرا ثم تصلي ثم تحضر مجلس الذكر ثم تكتب وتفهم ثم ترجع إلى بيتك فتعلم أهلك أو تعلم زملائك وتنقل لهم ما استفدت. yaitu engkau datang ke majelis zikir dalam keadaan engkau bersuci, kemudian engkau mendengarkan, engkau mencatat, engkau berusaha memahami, dan engkau kembali ke rumahmu, engkau menyampaikan apa yang telah engkau pelajari kepada keluargamu. هذه أنواع من التوفيق في هذه المسألة الواحدة وهي الجلوس في مجلس الذكر. Maka ini beberapa jenis taufik di dalam satu permasalahan, yaitu duduknya engkau di dalam majelis zikir. جاء في سنن ابن ماجه ومسند أحمد. Datang di dalam Sunan Ibnu Majah dan Musnad Ibnu Ahmad
حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما. Hadits Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu taala anhuma. قال صلينا مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم المغرب. Kami salat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada salat maghrib. فعقب من عقب. Maka orang yang tetap duduk, dia tetap duduk. ورجع من رجع. Dan orang yang kembali pulang, maka dia pulang. فجاء صلى الله عليه وسلم وقد كاد يحسر ثيابه عن ركبتيه. Kemudian maka datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hampir-hampir beliau mengangkat pakaiannya hingga ke lututnya. Jadi beliau sallallahu alaihi wasallam kembali datang dan beliau mengangkat pakaiannya sehingga hampir-hampir kedua lututnya terlihat. وفي رواية وقد حفزه النفس. Dan di dalam riwayat yang lain beliau sambil terengah-engah. هكذا صلى الله عليه وسلم. Maka demikianlah Nabi sallallahu alaihi wasallam. أنا لا أفعل كما يفعل الكافر أو الكوري أو الصيني. أنا أفعل كما يفعل النبي صلى الله عليه وسلم. Jadi beliau mengatakan, saya tidak akan meniru apa yang dilakukan oleh orang-orang kafir atau mereka idol Korea, namun aku akan meniru apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلم بقوله وأفعاله وإشاراته. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau mengajarkan dengan ucapan dan dengan perbuatannya. فمرة يقول وشبك بين أصابعه. Terkadang beliau mengatakan, yaitu melakukan menggenggamkan di antara kedua jari jemari tangan beliau. ومرة يفعل أشياء أخرى حتى يكون الأمر واضحا لدى الصحابة. Dan terkadang beliau melakukan suatu perbuatan hingga dipahami dengan baik pada para sahabat radhiyallahu anhum. المهم أنه رجع إلى الصحابة مسرعا. Maka poinnya di sini bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau balik dalam keadaan beliau terburu-buru. السبب شدة السرور والفرح. Dan apa sebabnya? Yaitu karena beliau sangat bergembira dan senang. فقال أبشروا معشر المسلمين. Maka beliau bersabda, bergembiralah kalian wahai ma'syaral muslimin. هذا ربكم قد فتح بابا إلى السماء أو من أبواب السماء. Maka inilah Rabb kalian telah membuka untuk kalian pintu dari pintu-pintu langit. Yubahi bikumul malaikah. Para malaikat mereka bangga dengan kalian. Yaqulu haula'i ibadi. Maka Allah berfirman, mereka adalah hamba-hambaku. Qadaw faridatan wa yantadhiruna ukhra aw wahum yantadhiruna ukhra. Mereka telah selesai dari mengerjakan satu amalan yang wajib dan mereka sedang menunggu amalan yang wajib berikutnya. Shallaw al-maghrib wa yantadhiruna al-isya. Yaitu maknanya telah salat maghrib kemudian menunggu datangnya salat isya. Hassalu hadzal ajr al-'azim. Maka mereka mendapatkan pahala yang agung ini. Idza qila laka uktub lana waraqatan bi khattika ستذهب إلى الوالي أو إلى الحاكم ستكون مسرورا. Apabila ماذا؟ إذا قيل لك اكتب لنا بخطك الجميل وسنعرضها على الوالي أو الحاكم. Apabila dikatakan kepadamu engkau menulis dengan tulisan yang paling bagus, maka kami akan menyampaikan tulisanmu ini kepada para wali atau kepada para penguasa. تصوروا حال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في شدة السرور يرجع مسرعا ليبشر الصحابة بهذا الأجر العظيم. Maka bayangkanlah bagaimana begitu gembiranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga beliau terburu-buru ingin segera menyampaikan kabar gembira ini kepada para sahabatnya. Hadithun sahihun sahahahu al-Albani wal-Wadi'i. Ini adalah hadis yang sahih yang disahihkan oleh Al-Albani dan Al-Wadi'i. انظروا إلى التوفيق واسمعوا إلى التوفيق في هذا الحديث القادم. Maka lihatlah dan dengarkanlah dalam hal taufik yang ada di dalam hadis yang agung ini. جاء في الصحيحين من حديث أبي واقد الليثي رضي الله عنه. Datang di dalam sahihain dari hadis Abu Waqid Al-Laythi radhiyallahu anhu.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما هو جالس في المسجد والناس معه, yaitu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau duduk di masjid dan manusia bersama beliau, إذ أقبل 3 نفر, maka tiba-tiba datang 3 orang. فأقبل 2 إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Maka yang 2 orang mereka menghadap kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وذهب واحد, Dan yang 1 dia pergi. قال فوقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka kemudian dikatakan yang 2 orang mereka berdiri atau berhenti di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. كأنه مثل هذه الحلقة فهما وقفا ينظران. Seakan-akan misalnya kita berada di halaqah ini, kemudian ada 2 orang yang dia keduanya berdiri sambil melihat-lihat. Berapa jumlah? Kam adaduhum? La, berapa jumlah? 3. Kulluhum 3. Jadi yang datang tadi ada 3 orang. Fa'aqbala 2. Yang 2 orang datang menemui beliau, menghadap beliau. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, qala ar-rawi, atau berkata perawi, fa amma ahaduhuma fara'a furjatan fil halaqati fajalasa fiha. Maka salah satu dari keduanya dia melihat adanya celah atau tempat yang kosong di dalam halaqah, kemudian dia duduk padanya. Wa amma al-akhar fajalasa khalfahum. Adapun yang 1 orang tadi, maka dia duduk di paling belakang. Wa amma ats-tsalits fa adbara dhahiba. Adapun yang ketiga, maka dia berpaling dan pergi. Falamma faragha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selesai, beliau bersabda, ala ukhbirukum 'anil nafar ats-tsalatsa, maukah aku beritakan kepada kalian tentang kisah 3 orang? Amma ahaduhum fa'awahu Allah. Adapun salah seorang dari mereka dia berlindung kepada Allah, kembali kepada Allah, maka Allah melindunginya. Wa amma al-akhar fastahya Allahu minhu. Adapun yang kedua dia malu kepada Allah, maka Allah dia malu, maka Allah pun malu kepada dia. Wa amma al-akhar fa'arada Allahu anhu. Adapun yang ketiga dia berpaling, maka Allah Subhanahu wa taala berpaling darinya. هذا الحديث يبين لنا كيف يكون التوفيق للذكر ومجالس الذكر. Maka hadis ini menjelaskan kepada kita bagaimana bentuk taufik kepada majelis zikir dan di dalam majelis zikir. وكيف يكون الحرمان من الخير العظيم. Dan bagaimana seseorang diharamkan atau terhalangi dari kebaikan yang besar. الموفقون للذكر من هم؟ Maka orang yang mendapatkan taufik di dalam berzikir, siapa mereka? Al-jawab, maka jawabannya, yujibuka Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Allah memberikan jawaban kepadamu subhanahu wa ta'ala. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah. Mereka adalah para rijal, orang-orang yang perdagangan dan jual beli mereka tidak melalaikan mereka dari berzikir kepada Allah. قدموا ذكر الله وعبادته على ملهياتهم وملذاتهم ودنياهم وأموالهم. Mereka lebih mendahulukan berzikir kepada Allah dan beribadah kepadanya di atas perdagangan mereka, hal-hal yang mereka cintai, hal-hal yang mereka senangi. ويجيبك الله عز وجل أيضا. Dan demikian pula Allah memberikan jawaban kepadamu. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Dan orang-orang yang beriman, mereka merasa hati-hati mereka tenang dengan berzikir kepada Allah. Ketahuilah, dengan berzikir kepada Allah hati itu akan tenang. Humul ladzina la tartahu qulubuhum illa bi dzikrillah. Mereka ini adalah orang-orang yang hatinya tidak merasa tentram kecuali dengan berzikir kepada Allah. Wa tilawati kitabih. Dan membaca kitabnya. La taskunu arwahuhum wa la tansharihu suduruhum illa fi hadhihi al-majalis. Jiwa-jiwa mereka tidak merasa tenang
dada-dada mereka tidak merasa lapang kecuali dengan majelis seperti ini. الذكر لذة قلوب العابدين. Maka berzikir adalah kelezatan yang ada pada hati-hati mereka hamba-hamba Allah. قال مالك بن دينار Berkata Malik bin Dinar, ما تلذذ المتلذذون بمثل ذكر الله عز وجل. tidaklah orang bisa menikmati atau berlezat-lezat dengan sesuatu seperti seorang yang menikmati atau merasa senang dengan berzikir kepada Allah. الموفقون المحبون للذكر هم الذين علموا أن الذكر والتسبيح والتهليل يصعد إلى الله إليه يصعد الكلم الطيب. Orang-orang yang diberikan taufik dan cinta kepada zikir adalah mereka orang-orang yang mengetahui bahwasanya tasbih mereka, zikir mereka akan diangkat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah taala berfirman, "Ilaihi yas'adul kalimut thayyib." Kepada Allah lah akan diangkat perkataan yang baik. الموفقون المحبون للذكر يستوحشون من كل شاغل يشغلهم عن ذكر الله إلا أن يكون أهم. Orang yang diberikan taufik dan cinta kepada berzikir adalah orang-orang yang meninggalkan segala sesuatu yang menyibukkan dirinya dari berzikir kepada Allah kecuali padanya ada perkara yang lebih penting. فهم يحبون الخلوة والتفرغ لذكر الله عز وجل إن تيسر ذلك. Dan mereka adalah orang yang lebih cinta untuk bisa berkhalwah, menyendiri dengan Allah, dan mereka bisa berzikir kepada Allah apabila itu mudah bagi mereka. كما في الحديث 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله ومنهم ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه من الدمع. Sebagaimana disebutkan di dalam hadis tentang 7 golongan yang Allah Subhanahu wa taala menaungi mereka pada hari yang tidak ada naungan kecuali dengan naungan Allah. Di antaranya adalah seseorang yang dia senantiasa berzikir kepada Allah dalam keadaan bersendiri sehingga sampai-sampai mengalir air matanya. Fahum yuhibbuna an takuna hayatuhum fi dzikrillah azza wa jalla. Maka mereka adalah orang-orang yang cinta kehidupan mereka itu dipenuhi dengan berzikir kepada Allah. إلا إذا كان هناك عبادة أخرى كالجلوس مع الوالدين مخاطبة الوالدين فهذه عبادة في وقتها تقدم على الذكر. Adapun ketika di sana ada ibadah yang lain seperti seorang berbincang-bincang dengan kedua orang tuanya, seorang berbakti kepada kedua orang tuanya, maka ini adalah bentuk ibadah pada waktunya, maka ini lebih didahulukan dibandingkan zikir ketika itu. Fahum musari'una harisun ala dzikrillah la yuhibbuna an tafutahum fursatun illa wastaghalluha fi dzikrillah. Maka mereka adalah orang-orang yang cinta kepada berzikir dan mereka bersegera untuk berzikir kepada Allah. ولذلك الموفقون لذكر الله تجدهم قد أعرضوا عن طاعة كل غافل عن ذكر الله. Oleh karena itu engkau mendapati seorang yang cinta kepada berzikir, cinta dengan zikir kepada Allah, engkau akan mendapatinya meninggalkan segala sesuatu yang melalaikan dia dari berzikir kepada Allah. Limadha? Mengapa? Imtithalan liqaulillahi ta'ala fa'a'rid 'amman tawalla 'an dzikrina. Yaitu dalam rangka mengamalkan firman Allah Subhanahu wa taala, berpalinglah kalian dari hal-hal yang melalaikan dari berzikir kepada kami. Wa qaulillahi ta'ala wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Dan demikian pula dalam rangka mengamalkan firman Allah Subhanahu wa taala, janganlah kalian mentaati orang-orang yang melalaikan kalian dari berzikir kepada kami dan perkaranya adalah perkara yang sia-sia. Al-muwaffaquna al-muhibbuna lidzikr laysa 'indahum dhaya'un lil awqat. Orang-orang yang diberikan taufik dan cinta kepada zikir, mereka bukanlah orang-orang yang menyia-nyiakan waktunya. Wala tafriṭun fid daqa'iqi fadlan 'anis sa'at. Mereka tidak menyia-nyiakan sedetik pun dari waktunya, terlebih lagi berjam-jam dari waktunya, tidak akan mereka sia-siakan. Li'annahum ya'lamuna al-ujur al-'azimah allati a'addaha Allah lidz-dzakirin Allah katsiran wadz-dzakirat. Karena dia mengetahui tentang besarnya pahala yang Allah siapkan
kepada mereka orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah, baik laki-laki ataupun wanita. ويعلمون أن أي مجلس يجلسونه ليس فيه ذكر لله فإنه حسرة وندامة يوم القيامة. Dan dia mengetahui bahwasanya tidaklah ada satu majelis dari majelis-majelis yang dia duduk padanya kemudian tidak ada zikir kepada Allah pada majelis tersebut, melainkan itu akan menjadi kerugian dan menjadi penyesalan pada hari kiamat. كما جاء في حديث أبي هريرة بألفاظ متعددة. Sebagaimana dalam hadits Abu Hurairah dengan lafaz yang berbeda-beda, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, ما اجتمع قوم في مجلس tidaklah suatu kaum mereka duduk di sebuah majelis فتفرقوا من غير ذكر الله kemudian mereka berpisah tanpa berzikir kepada Allah والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم dan bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, إلا كان عليهم حسرة يوم القيامة. melainkan hal itu akan menjadi kerugian atas mereka nanti pada hari kiamat. الموفقون والمحبون للذكر هم الذين يذكرون الله كثيرا. Orang-orang yang mendapatkan taufik dan mencintai zikir, mereka adalah orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah. فليس عندهم حد محدود يقفون عنده. Maka tidak ada pada sisi mereka jumlah atau bilangan tertentu yang membatasi mereka dari berzikir kepada Allah. فما كان من الأذكار المقيدة بزمان أو مكان أو عدد التزموا بالمشروع. Maka apabila zikir-zikir tersebut terikat dengan jumlah atau bilangan, dengan waktu atau dengan tempat, maka mereka memegangi itu sesuai dengan apa yang disyariatkan. وما كان من الأذكار المطلقة فإنهم يكثرون من ذلك جدا. Adapun apabila zikir-zikir tersebut berupa zikir mutlak, maka mereka adalah orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah. لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الاستغفار. Dia banyak mengucapkan la haula wala quwata illa billah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Kemudian demikian pula beristighfar, mengatakan astaghfirullah. ما كان له عدد بعد الصلوات في أذكار الصباح في أذكار المساء نلتزم بالمشروع. Adapun yang zikir tersebut terikat dengan jumlah, misalkan zikir-zikir setelah sholat, atau yang terikat dengan waktu, misalkan zikir pagi dan petang, maka dia mengerjakannya, mengucapkannya sesuai dengan apa yang disyariatkan. وما كان من النوع الآخر وهو الذكر المطلق فإن الإنسان يكثر منه. Adapun apabila zikir tersebut sifatnya mutlak, maka seorang insan hendaknya memperbanyak berzikir dengannya. وسيأتي تفصيل ذلك في اللقاء القادم بإذن الله. Akan datang perinciannya di pertemuan berikutnya biiznillah. جاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال في قول الله تعالى واذكروا الله ذكرا كثيرا. Datang dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ketika menafsirkan firman Allah Subhanahu wa taala, "Udzkurullaha dzikran katsira", berzikirlah kalian kepada Allah dengan zikir yang banyak. جاء عن ابن عباس أنه قال. Datang dari Ibnu Abbas bahwasanya beliau mengatakan, إن الله لم يفرض على عباده فريضة إلا حد لها حدا معلوما. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidaklah mewajibkan atas hamba-hambanya suatu kewajiban, melainkan Allah menjadikan padanya ada batasan yang diketahui. ثم عذر أهلها في حال عذر. Kemudian orang yang memiliki udzur, maka dia mendapatkan udzur pada keadaannya, غير الذكر, kecuali ibadah zikir. فإن الله لم يجعل له حدا ينتهي إليه. Karena sesungguhnya Allah tidak menjadikan pada zikir tersebut batasan tertentu yang seorang berhenti padanya. ولم يعذر أحدا في تركه إلا مغلوبا على تركه. Dan tidaklah seorang pun memiliki uzur untuk meninggalkannya kecuali seseorang yang terkalahkan darinya sehingga dia meninggalkannya. اذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم.
Berzikirlah kalian kepada Allah ketika berdiri, ketika duduk, dan ketika berbaring. هذا الموفقون للذكر هم الذين لا تخلو جميع أحوالهم من الذكر قياما وقعودا وفي حال الاضطجاع. Maka orang-orang yang mendapatkan taufik untuk berzikir adalah mereka orang-orang yang tidak pernah kosong setiap keadaannya dari berzikir kepada Allah, entah dia berdiri, duduk, atau ketika dia berbaring. وهم يمشون على أرجلهم. Mereka berjalan dengan kakinya, أو يركبون مركباتهم. atau mereka mengendarai kendaraannya. فهم يذكرون الله في كل حال إلا ما استثني. Maka mereka berzikir kepada Allah dalam setiap keadaannya kecuali pada hal-hal yang dikecualikan. والأحوال المستثناة بينها العلماء كالحافظ النووي في كتابه العظيم الأذكار. Dan hal-hal yang dikecualikan tersebut dijelaskan oleh para ulama, di antaranya oleh An-Nawawi di dalam kitabnya yang agung yaitu Al-Adhkar. كالخلاء لا يصلح فيه ذكر الله. Seperti di kamar mandi, maka seorang tidak boleh untuk berzikir kepada Allah. وكذلك الإنسان إذا كان يصلي قائما يقرأ القرآن. Demikian pula tatkala seorang salat dia berdiri sedang membaca Al-Qur'an. وغير ذلك من الأحوال التي لا يصلح فيها ذكر الله عز وجل. Dan keadaan-keadaan yang lainnya yang tidak sepantasnya seorang berzikir kepada Allah Ta'ala padanya. وأما جميع أحوال المسلم فإنها أحوال صالحة للذكر في العادة والغالب. Adapun seluruh keadaan seorang muslim adalah keadaan yang dibolehkan untuk seorang berzikir ini secara umum. ولهذا قال الله عن عباده الأبرار. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang mereka hamba-hambanya yang abrar, yang mulia, الموفقين للذكر, yang mereka mendapatkan taufik untuk berzikir, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم, yaitu orang-orang yang berzikir kepada Allah dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk dan berbaring. قال القرطبي رحمه الله. Berkata Al-Qurtubi rahimahullah, ذكر الله تعالى 3 هيئات. Allah Ta'ala menyebutkan 3 keadaan لا يخلو ابن آدم منها. yang mana seorang anak Adam tidak akan kosong darinya في غالب أمرهم. dalam keumuman perkaranya. فكأنها تحصر زمانه. Seakan-akan dia membatasi zamannya atau waktunya. ومن هذا المعنى قول عائشة رضي الله عنها. Dan dari makna ini adalah perkataan Aisyah radhiyallahu anha, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه. أخرجه مسلم. bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau berzikir kepada Allah dalam setiap keadaannya, dan hadis ini dikeluarkan oleh Imam Muslim. التوفيق لذكر الله يسير على من يسره الله. Maka taufik untuk berzikir kepada Allah adalah perkara yang mudah bagi siapa yang Allah berikan kemudahan padanya. ولهذا أوصى النبي صلى الله عليه وسلم معاذا أن يقول في دبر كل صلاة. Oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewasiatkan kepada Muadz agar membaca pada setiap akhir salatnya, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Agar membaca Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah diriku untuk berzikir kepadamu, bersyukur kepadamu, dan membaguskan ibadahku kepadamu. Idza lam yahsul at-tawfiq wal i'anatu min Allah ala dzikrihi lan tastati'a an tuharrika lisanaka bi dzikrillah. Apabila seseorang tidak mendapatkan taufik dari Allah untuk bisa berzikir kepadanya, maka seorang itu tidak akan mampu untuk menggerakkan lisannya untuk berzikir. Az-zikru min a'zamil 'ubudiyat lillah. Berzikir merupakan ibadah atau penghambaan seorang yang paling agung kepada Allah. Wa hiya ma'a 'izamiha wa kabiri sya'niha min aisaril ibadati wa ashaliha. Dan berzikir tersebut bersamaan dengan merupakan ibadah yang agung, maka itu adalah perkara yang mudah. Kaifa kana adh-dhikru yasiran wa sahlan? Bagaimana bisa dikatakan berzikir itu adalah sesuatu yang mudah?
لأنه يتأتى ويسهل ويحصل للإنسان في كل وقت وفي كل حال. Karena berzikir itu sesuatu yang datang atau seorang mudah untuk mengucapkannya dalam setiap keadaannya dan waktunya. فهو متيسر للعبد في أكثر أحواله. Maka itu adalah sesuatu yang mudah bagi hamba untuk melakukannya pada mayoritas keadaannya. في السفر والحضر. Ketika dia sedang safar atau tidak safar. في الجو وفي البر وفي البحر. Baik dia sedang berkendara di udara قائما ataupun dia di laut dan di darat. قائما وقاعدا ومضطجعا. Seorang duduk atau berdiri ataukah dia berbaring. راكبا أو ماشيا. Seorang berkendara dengan kendaraan atau seorang berjalan kaki. ليلا أو نهارا. Malam hari ataukah siang hari. إذا كان الضوء موجودا أو غير موجود أو كانت ظلمة. Baik ada lampu ataukah enggak ada lampu, apakah itu dalam keadaan gelap. إذا كان عندك كتاب لا تستطيع أن تقرأ إلا إذا كان هناك مصباح. Kalau misalkan engkau memiliki kitab, engkau tidak mampu untuk membacanya kecuali di sana ada penerangan lampu. كتاب ورقي ليس PDF. Yaitu kitab kertas, ya, cetakan, bukan kitab PDF yang ada di HP misalnya. أما ذكر الله لا يحتاج. في الظلام تستطيع أن تذكر الله. Adapun berzikir kepada Allah tidak butuh itu. Engkau mampu untuk berzikir kepada Allah walaupun keadaannya gelap. ولا يحتاج منك إلى جهد كبير ولا يحتاج منك إلى فعل أشياء حتى تذكر الله. Tidak butuh kepadamu untuk melakukan sesuatu yang berat sehingga engkau bisa berzikir kepada Allah. وليس له شروط ولا أركان ولا واجبات إلا الإخلاص والمتابعة. Tidak ada pada zikir itu rukun-rukun, syarat-syarat, kewajiban-kewajiban, melainkan hanya engkau ikhlas kepada Allah dan mutaba'ah. الصلاة لا بد لها من الوضوء. Misalnya salat, engkau butuh untuk berwudu. أما ذكر الله الأحسن أن تتوضأ. Adapun berzikir yang baik engkau berwudu. إذا ذكرت الله على كل أحوالك فإنه أيضا عمل صالح. Maka engkau berzikir kepada Allah dalam setiap keadaanmu, maka itu juga amalan saleh. ومع سهولة الذكر Dan bersamaan dengan mudahnya melakukan zikir, تحتاج إلى أن يعينك الله يا عبد الله. maka butuh engkau wahai hamba Allah untuk meminta pertolongan kepada Allah. وإلا Apabila tidak, فإنه قد يمر عليك اليوم كاملا لا تذكر الله فيه. engkau mungkin melewati sehari penuh engkau tidak berzikir kepada Allah. تكون فارغا. Engkau memiliki waktu luang. فإذا أذن المؤذن قمت تقرأ أو تنشغل بشيء آخر فلا تجيب مع المؤذن. Engkau sibuk untuk membaca, engkau sibuk dengan sesuatu atau engkau sedang membaca sesuatu yang lain, engkau tidak menjawab azannya seorang muadzin. مع أن عندك وقت قبل ووقت بعد. Padahal engkau memiliki waktu luang sebelumnya atau setelahnya. إنه التوفيق والإعانة. Maka ini adalah butuh kepada taufik dari Allah dan pertolongannya. إذا وجد يسر الله لك الذكر. Apabila didapati maka Allah akan memudahkan untuk berzikir. وإذا لم يوجد التوفيق والإعانة maka apabila tidak ada taufik dari Allah dan pertolongannya, تعيش يومك بدون ذكر لله أو بذكر قليل جدا. maka engkau melalui harimu ini tanpa berzikir kepada Allah atau engkau berzikir namun sedikit sekali. باب الذكر باب عظيم. Maka bab zikir ini adalah bab yang agung. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Maka orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah, baik laki-laki ataupun wanita, أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. maka Allah menyiapkan untuk mereka pahala yang agung. Maka Allah menyiapkan untuk mereka ampunan dan pahala yang agung. علينا جميعا أن نراجع أنفسنا. Maka hendaknya diri-diri kita untuk mengoreksi diri-diri kita. كيف حالنا مع الذكر؟ Bagaimana keadaan kita dengan berzikir? كيف حفظنا للأذكار؟ Bagaimana kita dalam hafalan-hafalan zikir itu? لو تحفظ كل يوم جملة واحدة. Andaikan engkau setiap harinya menghafal sebahagian dari zikir itu, وترددها وتدعو الله بها في كل يومك. kemudian engkau mengulang-ulangnya dan engkau berdoa kepada Allah dengannya setiap hari. إن كانت دعاء.
apabila zikir itu berupa doa. وتذكر الله بها إن كانت ذكرا. Dan engkau berzikir kepada Allah dengannya apabila itu bentuknya zikir. لن ينتهي شهر واحد إلا وعندك 30 ذكرا أو 30 دعاء. Maka tidaklah berlalu 1 bulan melainkan engkau telah menghafal 30 zikir atau 30 doa. سهل جدا. Ini perkara yang mudah على من سهله ويسره الله. untuk mereka orang-orang yang Allah berikan kemudahan kepadanya. انظر نفسك كيف أنت مع الأذكار التي تحفظها. Maka koreksi dirimu, lihat dirimu bagaimana engkau bersama dengan zikir-zikir yang telah engkau hafal. هل أنت ممن يكثر ذكر الله بها؟ Apakah engkau termasuk orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah dengannya? قبل أسبوعين Sebelum 2 minggu yang lalu, محاضرة كاملة satu muhadarah secara lengkap عن كلمة واحدة tentang satu kalimat, لا حول ولا قوة إلا بالله. yaitu la haula wala quwata illa billah. كلكم يحفظها وكلكم يعرف فضلها. Maka kalian semua telah mengetahuinya dan mengetahui keutamaannya قبل المحاضرة. sebelum muhadarah. ولكن من باب التذكير جعلنا محاضرة لذلك. Akan tetapi dalam rangka untuk mengingatkan, kami menjadikannya muhadarah khusus. المؤمن هو الذي يتذكر إذا غفل. Seorang mukmin adalah seorang yang dia bangkit atau dia ingat ketika ada orang yang mengingatkan. 15 يوما. 15 hari. كم قلت فيها لا حول ولا قوة إلا بالله؟ Berapa kali engkau mengatakan la haula wala quwata illa billah? إن كنت ممن أكثر من ذلك Apabila engkau termasuk orang yang banyak mengucapkan zikir ini, فاحمد الله maka hendaknya engkau memuji Allah وادعو الله أن يثبتك وأن يزيدك من فضله. dan engkau berdoa kepada Allah agar Allah memberikan kekokohan kepadamu dan memberikan tambahan. وإن كنت تعرف من نفسك أن حالك غير جيد Dan apabila engkau mengetahui bahwa dirimu dalam keadaan yang tidak baik, فاستعن بالله maka mintalah pertolongan kepada Allah وجاهد نفسك dan engkau bermujahadah terhadap dirimu وفرغ من وقتك وقلبك وفكرك للذكر. dan kosongkanlah hatimu, pikiranmu untuk berzikir kepada Allah. وادعو بالدعاء العظيم. Dan engkau berdoa dengan doa yang agung. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Ya Allah, tolonglah diriku untuk bisa berzikir kepadamu, bersyukur kepadamu dan memperbaiki ibadah kepadamu. فإنه بعد زمن ستصير لذة ومتعة عظيمة لك بسبب هذا الذكر الذي جاهدت نفسك عليه. Maka tidaklah berlalu waktu melainkan engkau akan mendapati pada dirimu merasakan kelezatan tatkala engkau berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. كم هي الأوقات التي تذهب بدون فائدة؟ Berapa banyak waktu yang telah berlalu tanpa faedah. ولا أريد أن أفصل في بعض أخطائنا التي نقع فيها في إهمال الذكر والإقبال على ما لا ينفع. Aku tidak ingin merinci dalam hal-hal yang termasuk kesalahan atau kekurangan kita di dalam perkara berzikir ini dan kita tersibukkan dari hal-hal yang tidak berfaedah. فالمقصود هو التعاون والتذاكر والتدارس فيما بيننا فيما ينفعنا ويقربنا إلى الله. Namun yang kami maksudkan di sini adalah kita saling mengingatkan, kita saling menasihati dalam perkara yang merupakan hal yang bermanfaat untuk kita dan mendekatkan kita kepada Allah. الدنيا والحياة صارت مليئة بالملهيات والمغريات والمشتتات. Dunia ini maka telah terpenuhi atau dipenuhi dengan hal-hal yang melalaikan, menyibukkan dan memecah pikiran atau konsentrasi seseorang. إذا لم نجعل لنا وقتا لقراءة القرآن والاستغفار والذكر. Apabila kita tidak menyisihkan waktu atau menyiapkan waktu khusus untuk berzikir atau membaca Al-Quran, ستجتمع الأمراض والأوساخ والصدأ على قلبنا. maka akan terkumpul kotoran-kotoran, noda-noda di hati-hati kita. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Maka sungguh sekali-kali tidak akan ada kotoran atau noda di dalam hati-hati. أسأل الله أن يشرح صدورنا للإيمان.
Maka aku meminta kepada Allah agar melapangkan hati-hati kita dengan keimanan, وأن يحبب إلينا الإيمان dan agar Allah menjadikan kecintaan pada hati kita kepada keimanan, وأن يزينه في قلوبنا dan agar Allah menghiasinya di hati-hati kita, أن يجعلنا من الراشدين. dan agar menjadikan kita termasuk orang-orang yang terbimbing. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Ya Allah, tolonglah kami untuk bisa berzikir kepadamu, bersyukur kepadamu, dan memperbaiki ibadah kepadamu. والحمد لله رب العالمين. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. لا بأس يعني مثلا أن تخرج شوية عن